Aap, tikilluaritsi tamassa. Naalakkersuisut ullumikkut nakorsaaneqarfimmik, nakorsaanerlu peqatigalugu tusagassiortunik katersortitsinissatsinnut. Oqaatigereerikkatsitut kingullermik tusagassiortunik katersortitsinitsinni. Tassalu iliuuserisassat nutaat alloriarfiulerpata nutaamik tusagassiortunik katersortitseqqittoqarsinnaanerannik naatsorsuuteqaqqusinerput massakkut aammalu ataasinngornermi taamaaliorumaarnitsinni ilimasaarinerput maanna ingerlatilerparput. Maani tusagassiortunik katersortitsinermi peqatigaakka peqqissutsimik naalakkersuisoq Kista Fencker aammalu nakorsaaneq Henrik L. Hansen. Taakkua kingusinnerusukkut massakkut tuniluunnerup killiffigisaanik oqaaseqarumaarput ilisimatitsiumaarlutillu aammalu alloriarfiulersut sukaterinertut taaneqarsinnaasut suunerinik aamma itisiliilluni oqaaseqartoqarumaarluni pingaartumillu peqqissutsimik naalakkersuisuminngaanniit taakkua apuunneqarumaarlutik. Taakkua kingorna tusagassiortut aperisinnaaneranut periarfissamut ikaarsaarumaarpugut. Taakkuupput aallarniutigalugu oqaatigerusutakka. Sapaatip akunnerata naanerani tunillatsissimasunik arlariinnik arlalinnik ilisimasaqalerpugut, massakkullu ilisimasagut aallaavigalugit iseritiarnitsinninngaanniit apuunneqarput, tassa katillugit inuit 29 massakkut tunillatsissimallutik, allattorsimaffinni imaluunniit nalunaarsorneqarsimallutik inissisimapput. Taakkualu sineriammi siammasissumik inissisimakannersutut oqaatigisariaqarput. Taakkunanngalu qulit maanna Nuummi inissisimallutik. Massakkut killiffigisarput siusinnerusukkut coronavirusip atuutilerneraninngaanniit arlaleriarluni oqaatigineqartarnikuuvoq. Piffissap ingerlanerani nunarsuarmi nualluutit atuunerata ingerlanerani nunatsinnut aamma anngukkumaarnera taanna naatsorsuutigeqquneqartarnikuuvoq. Ajoraluartumillu massakkut pivoq. Kisiannili aamma nunarsuarmioqatitta ukiuni massakkut qaangiuttuni uagutsinninngaanniit annerujussuarmik atorlugu nalaasimavaat. Taamaalilluni nunatsinni massakkut tuniluunnerata aatsaat taama annertutiginera soorunami innuttaasut akornanni ernumasitsisoq paasilluarsinnaavarput. Massakkut paasisagut aamma aallaavigalugit takuneqarsinnaavoq Nuummi tuniluunneq aqunneqarsinnaasumik suli inissisimanngitsoq. Taamaammallu pissutsit ilungersunartutut isigalugit annertuumik iliuuseqartariaqarnerit pisariaqartippagut. Inuttut ataasiakkaatut kisiannili aamma pisortat sinaakkusersuineratsigu. Aamma oqaatigisariaqarpara, massakkoqqissaaq coronamik suliaqartortagut tassalu tuniluunnerup qanoq siammaasimaneranik ujartuillutillu sulisut ulapingaatsiarmata nakorsaanikkut ulloq unnuarlu massakkut ilungersorlutik sulipput. Inuit tunillatsissimasut ilisimaleraangamikkit kikkut attavigisimaneraat misissorlugu suliaqarnermut saniatigut nutaat takkukkaangata suli naammassinngisamik qaavatigut suliakkerneqaqattaarput. Taamaalilluni sulineq massakkut annertoorujorujorujussuarmik nukinnik atuiffiuvoq. Tuniluunnerup qanoq siammaasimaneranut paasisat annerpaarpaat pigilernissaat qulakkeerniarlugu taamaalillunilu aamma tuniluunnerup aqunneqarsinnaasumik inissisimalernissaa qulakkeerniarlugu. Pakkersimaarniagassarpummi annerpaaq tassaammat inuiaqatigiinni aqunneqarsinnaanngitsumik tuniluunnerup annertuumik ingerlalernissaa. Massakkullu aqunneqarsinnaasumik inissisimalernerani suli oqaaseqarsinnaanata. Taakkualu tunngavigalugit assigiinngitsunik sukaterinernik aammalu iliuutsinik suliaqassuugut pakkersimaarniarlugu tuniluunnerup inuiaqatigiinni annertuseqqinnissaa imaluunniit annertuserujussuarnissaa. Tassunga piumasaqaatit oqaatigereerikkattut tassaapput tamatta, uani oqaatigeqqissavara tamatta inuiaqatigiit ataasiakkaarluta iliuuseqaqataasariaqaratta, kivitseqataasariaqaratta, aammalu mianersortariaqaratta. Takusinnaasagummi aallaavigalugit nakorsaanerup ilimagisaa tassaammat suli uppernarseqqissaanngikkaluarlutigu Delta-variantimik taagorneqartoq tassaasoq taanna massakkut nualluut nunatsinnut anngussimasoq. Taannalu sukkanerujorujussuarmik siusinnerusukkut nualluutip coronap atukkatta assigiinngitsumik ineriartortaqattaarsimanerani atuuttartuninngaanniit tuniluuttartutut oqaatigineqartariaqarmat ilisimaneqarlunilu. Taanna iluatsillugu aamma oqaatigerusuppara inuiaqatigiinni akisussaaffimmi annertuumik kivitsisariaqarnermi oqariartuutigalunga nersualaarusukkakkit innuttaasorparujorujussuit nunatsinni akisussaaffimmik kivitsimmata qanillinaveersaarlutik mianersorlutik inuiaqatigiinnilu massakkut maleruaqqusat assigiinngitsut pisortat innersuussutaat malillugit ingerlatsimmata ingerlatiinnarsiuk taannaavoq akisussaaffimmik kivitsinitsigut tuniluunnerup pakkersimaarnissaanut qulakkeerinninnissatta sakkut pingaarnerpaarpaat ilaat. Aamma inuiaqatigiit akornanni akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorutinik tigusilluartoqartaqattaarnera taanna aamma qujassutigerusuppara naak suli amerlanerit kapitissinnaanerat kissaatigigaluaqigipput piffissamimi kingullermi takusinnaavarput assersuutigalugu Nuummi innuttaasut 440 sisamanngormat tassa coronap tuniluuteqqilernerat kingunerisaanik kapitikkiartorlutik massakkut ingerlasimammata taamaalilluni procenti ataaseq sinnilaannguarlugu innuttaasut kapitissimasut amerleriaallannerannik aamma kinguneqartumik alloriartitsimmata. Taakkuupput assut nersortariaqakkagut inuiaqatigiinni kivitseqataasut kapitissimappata imaluunniit innuttaasunut qanillinaveersaarlutik akisussaaffimmik pisortat innersuussutaanik malinninnissamik qulakkeerinneqataappata. Takusinnaasagut massakkut aallaavigalugit aammalu apuunneqartut ilisimasalinninngaanniit nunarsuarmilu aamma ilisimasut tunngavigalugit takuneqarsinnaavoq akiuussutissaq tassaasoq immitsinnut qanillinaveersaarnitta saniatigut sakkut pitsaanerpaarpaat atugassatta ilaat coronap akiorniarneranut. Taamaammat immitsinnut paarinissatsinnut akisussaaffimmik kivitsinissatsinnut inuiaqatigiinnilu aamma innuttaaqatitsinnut akisussaaffimmik kivitseqataanissatsinnut immitsinnut qanillinaveersaarneq aammalu akiuussutissamik peqarneq tassaapput ilisimasat massakkut pigineqartut aallaavigalugit akiuussutissat pitsaanerpaarpaartaat pakkersimaarinninnissamullu tuniluunnermut atugassatta pingaarnerpaartaat. Massakkut tulleriiaarlugit saqqummiutissavakka aqaguminngaanniit alloriarfiusussat, tassalu iliuuserineqartussat nutaat imaluunniit aamma massakkut pioreersunik alloriaqqinnerit imaluunniit sivitsuinerit atuutilertussat, taakku kingusinnerusukkut Kistap peqqissutsimik naalakkersuisup itisilerlugit qanoq isumaqarneri oqaatigiumaarpai. Taakkua atuukallassapput massakkumut juulip 30-ata tungaanut, tassa qaammatip uummanaanissaata tungaanut. Siullertut katerissinnaanermut nalunaarut, tassa amerlanerpaamik inuit 20-usinnaanerannut nalunaarut atuuttoq atuukallassaaq qaammatip naanissaata tungaanut. Tulliatut pisortat, imaluunniit pisortatigoortumik angallannermut atorneqarsinnaasut, ingerlatigineqarsinnaasut, soorlu bussit, timmisartut umiarsuillu. Taakkua ilaaffigineqarsinnaassapput aatsaat kapitissimanermik uppernarsaamik peqarnikkut. Tassanilu alloriarfiusoq tassaasussaavoq minnerpaamik siullerpaamik akiuussutissamik tunineqarsimaneq tassani piumasaqaataalissammat. Uani taxat piumasaqaateqarfeqarnermut ilaatinneqanngillat. Taassuma saniatigut epidemikommissionip tassa Qaqortoq Sisimiullu illoqarfittut taakkua qimanneqarnissaannut matusigallarnerat atuukkunnaartussaasoq aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassalu epidemikommissionip sisamanngormat aalajangersaanermininngaanniit marlunngornerut, ataasinngorneq ilanngullugu marlunngornerup tungaanut taamatut matusigallarnermut iliuuseqarnera atorunnaassasoq ilisimatitsissutigineqarpoq taakkunannga. Taamaalillunilu aamma imminnut taakkua oqimaaqatigiissuutillutik inissisimasussaapput, tassalu kapitereersimasut aatsaat angalasinnaanerannik piumasaqartoqarneranik alloriartoqartussaammat. Imerniartarfiit, neriniartarfiit, sutorniartarfiit, timersortarfiit, timigissartarfiit, taakkua aamma ilaapput inuit 20-nik amerlanerpaamik killiliiffigineqarneranut inissisimasoqarneranut. Taakkuupput sukaterinertut aammalu alloriarfiit tiguneqartariaqartut. Ilaatigut inuit arlaatigut kiffaanngissusaannik annertuumik aamma kalluaasinnaasutut oqaatigineqartariaqartut, tassami inuit katersinnaanerannik killilersuineq, aammalu taassuma saniatigut inuit kikkut timmisartumut imaluunniit umiarsuarmut ilaasinnaaneranik killilersuilerneq, kiffaanngissussamut annertuumik aamma kalluaapput, kisiannili massakkut iliuuserisariaqartut ilagivaat, ilaatigullu Kistap aammalu nakorsaanerup itisilerlugit oqaatigiumaarpaat sooq taamatut alloriartariaqarneq massakkut inissisimanersoq, ilisimasallu aamma aallaavigalugit taakkua alloriarnerusut. Massakkut pissutsit kingulliit aallaavigalugit nakorsaaneq ilisimatitsissaaq aammalu oqaaseqassalluni pissutsit qanoq ineriartornerat massakkut innersoq. Nakorsaaneq takanna. Qujanaq. Massakkut pissutsit malillugit covid-19 siammaakkaluttuinnarpoq, tuliukkaluttuinnarpoq. Pissutsinik tunngatillugu neriuuteqarpugut aamma Sisimiunut tunngatillugu. Taavani taamatut tuniluunneq ilisimaneqareersut tunillatsissimasuninngaanneersupput. Imaanngilarli nutaanik tunillatsitoqarsianngitsoq Qaqortumi Sisimiunilu. Aamma misileraanerit ingerlajuassapput, misissuinerit piffissaq ingerlangaatsiareerpat aatsaat aqunneqarsinnaalernissaa ilimagaarput. Maani Nuummi allaanerulaarpoq. Massakkut covid-19 immikkoortunut pingasunut, pingasuinngorluni tuniluuppoq. Taakku imminnut ataqatigiinnerat takusinnaanngilaq, tassa imaappoq tuniluunneq suminngaanneersuunersoq ilisimanatigut aallartissimavoq. Taamaattumillu sapinngisatsinnik tamanna pakkersimaarniarsarivarput inuiaqatigiinni tuniluunneq. Suli tuniluunneq unitsinnissaa suli anguniagaavoq piaarnerpaamik. Tassa imaappoq tunillatsissimasut tamaasa attaveqarfigisarpagut, taava taakku kikkut attaveqarfigisimanerat paasiniartarlugit misissortillugillu. Taamaalillugu tuniluunneq tuniluunnerujussuup unitsinniarsarissavarput. Taamaattumik una aamma misissortinnissat ulluni qaninnerni misissortinnissat sumiiffinni pingasuni tamani ingammik maani Nuummi kaammattuutigipput. Ilaat, inuit ilaat tunillatsianerusarput. Ingammik sumiiffinni immikkuni, immikkuittuni nalunngisatsinnik tuniluffiusimasut, unissimasut Nuussuarmi. Sullorsuup eqqaani Fitness GL, Restaurant Iggu, klubbi Aarummi kiisalu cafeteria Igaffimmiissimasut taakkua piffissami 10. 17. juulimi taakkunaniissimasut taakku immikkut akiuussutissamik kapitissimanngitsut tunillatsisimanissaat ilimanaateqarpoq taava tunillaassuisinnaallutik. Taavalu aamma ataasiarlutik akiuussutissamik kapitissimasut soorunami aamma tunillatsissinnaapput taakkua. Marloriarlutik akiuussutissamik kapitissimasut aamma sivikitsuinnarmik sumiiffinni taaneqartuniissimasut killilerujorujussuarmik tunillatsissinnaapput. Taakkuunngillallu qitiutitagut misissuinitsinni. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq inuit eqqortut misissuiffiginissaat sulisussagummi killeqarmata. tunissaassuseqqissinnaasoq taakku ujartortussaavagut. Aamma pingaaruteqarpoq erseqqissaatigissallugu taamatut misissuineragatta inuit sumiiffinni immikkut tunisimasut misissoranni. Taava piumasaqaataanngilaq inuit tamakkua angerlarsimaannaqqunissaq. Tassami tamatumani tunillatseriataarsinnaanernik oqimaalutaaneruvoq. Aamma taakkua tunillaassuisinnaanerat killeqarpoq. Aamma ilimanarpallaannginnami tunillaassuusimasinnaanissaat. Immikkut ittumik soqutigisagut tassaapput misissortinnissaat siulleq. Tassa tamakkuupput ersiutillit tunillatsisimanermut ersiutillit covid-19-imik. Taakkuupput qitiutitassavut. Tamakkuupput nassaareerusutagut tuniluunniit nunatsinniarlugu. Kiisalu aamma oqaatigerusuppara soorlu oqaatigikannereeriga manna tassa pineqartassaq imminut illersornera kisianni akiuussutissamik kapitilluni. Aammali tunillaassuunermut nunatsinnissaanut tassa. Inuusunnerusut tamakkuupput tunillatsittartut ingammik inuit akiuussutissamik kapitissimanngitsut tassa tunillanneqartarput. Tunillaassuseqqeriaannaasut. Taavalu immitsinnut paariniarluta aammalu ingammillu inuiaqatigiinni siammaatiginnissaa. Akiuussutissamik kapineqarnissamik neqeroorfigineqartoq aamma kapitinneqarnissaanik kaammattuutigivarput. Aap, nakorsaanermut qujanaq. Taava massakkut peqqissutsimut naalakkersuisoq Kista Fencker. Massakkut iliuuserineqartut assigiinngitsut itisilerlugit qanoq isumaqarnerinik aammalu qanoq iliortoqalerneranik oqariartuuteqassooq. Kista, takanna. Qujanaq. Oqaatigereerneqartutut ilungersunartumik inissisimavugut. Taamaattumillu tamatta maleruaqqusanik malinninnissarput mianersorujussuarnissarpullu pisariaqarpoq. Siullertut killilersuinerit juulip 13-ianni nuna tamakkerlugu atuutilersinneqartut maanna juulip naanissaanut sivitsorpagut. Taamaattumik ilaatigut tamanut angallassissutini ininilu tamanut iserfigineqarsinnaasuni qanermut assiaquteqarnissaq suli atuutissaaq. Init tamanut iserfigineqarsinnaasut 20-nik annerpaamik isersimaffigineqarnissaat suli attapparput. Sakkortuumik kaammattuutigissavarput angerlarsimaffinni nalliuttorsiornerit, kaffisortitsinerit killilersimaassagigut. Iliuutsit nutaatut aqagumiit inuit akiuussutissanik kapitillutik aallartissimasut kisimik tamanut angallassissutinik atuisinnaanissaat piumasaqaatinngussaaq. Tamanut angallassissutinik soorlu bussinik timmisartunik imaluunniit immami angallassissutinik minnerpaamik siullermeertumik kapitissimasariaqarput. Tunillatsissimanerit nutaat arlallit tamanut angallassissutinik atuinermut atassuteqarmata taamatut iliuuseqarneq atuutinneqalerpoq. Taamatut killilersuineq angalasunut suli akiuussutissanik kapitissimanngitsunut kiisalu soorlu meeqqanut inunnullu allanut covid-19-imut akiuussutissamik kapitissimanngitsunut ajornartorsiuteqartitsisinnaasoq ilisimaarivarput. Taamaattumik piumasaqaatip tamatuma arlalinnut atuutinneqannginnissaa piareersarsimavarput. Meeqqat, naartusut innuttaasullu allat peqqinnissakkut pissuteqartumik akiuussutissanik kapitissinnaanngitsut piumasaqaammut ilaatinneqassanngillat. Inuit suli akiuussutissanik kapitissimanngitsut illoqarfiginngisaminniitsullu angerlalerunik akiuussutissanik kapitinnissaminnut piumasaqaammut ilaanngillat. Kisiannili apuuffissamut apuunnermi ulluni tallimani mattussimanissaq piumasaqaat atuuppoq, misissortinnermik malitseqartinneqarluni. Misissortinnermi nappaateqannginnermik takutitsisoqarpat aatsaat mattussimaneq unitsinneqassaaq. Aallaavittut ikilernermi akiuussutissanik kapitissimanermut uppernarsaammik takutitsinissaq piumasaqaatigineqartassanngilaq. Politiilli inunnik akiuussutissanik kapitissimanngitsunik tamanut angallassissutinik atuisunik nalunaarutit tamaasa misissortassavaat. Inerteqqummillu unioqqutitsinerit ikiligassiissuteqarnermik kinguneqartassapput. Nakkutilliisoqartariaannaasoq ilisimatitsissutigissavara. Iliuutsit ulluinnatsinnik akornusiissasut soorunami ilisimavarput. Tuniluunnerulli massakkut takusatta annikillisarnissaa anguniarlugu aalajangerneqarput. Peqqinnissakkut illersorneqarsinnaaleriarpat killilersuinerit annikillineqaqqikkumaarput. Eqqaalaarusuppara maleruaqqusat nalunngilluakkagut malinneqassapput. Ersiuteqaruit angerlarsimaannarit testertikkiartorillu. Ersiuteqaruit suliartussanngilatit. Ersiuteqaruit angallavinnut ikissanngilatit. Nunatsinnut angalaleruit tunillatsissimannginnermik uppernarsaat annerpaamik 48 tiiminik pisoqaassusilik takutinneqassaaq, PCR-testeq. Angalaneq sioqqullugu inunnut akulerisimanngitsunnissaq sakkortuumik aamma kaammattuutigaarput. Qujanaq. Aap, Kistami qujanaq. Tassa iliuuserineqartussat taamatut imaqarput, nalunaarullu kapitereersimalluni aallartissimanermik uppernarsaammik imaluunniit aallartereersimanermik piumasaqaatitalik aqagumi atuutilertussaq tassa piusussaavoq, oqaatigisattut aallarniininni iliuuserineqartut ukua tamarmik aqaguminngaanniit atuutilernissaat naqissuserneqarmat. Kisianni taama oqaatigisariaqarpoq ilaatigut massakkut angallattoqarmat inuiaqatigiit iluanni sumiiffik angerlarsimaffik qimallugu, suliartornikkut imaluunniit feriarnikkut inissimasoqarluni. Taamaammat nalunaarummi taakkua angerlamut apuussinnaanissaat periarfissatut ilaatinneqarnera oqaatigerusuppara naqissuserlugulu apeqqut taanna annertuumik, qanoruna, nalorninermik pilersitsiviuqqunagu. Tassalu kapitereersimanngikkaluarluniluunniit angerlarsimaffiup avataani massakkut angalalluni inissisimagaani angerlamut apuunissamut periarfissiisoqarnera tassuuna periarfissiisoqassammat, kisiannili angerlamut apuussimagaani sulilu kapitissimanngikkaanni ingerlariaqqissinnaanermut killiliinermik imaqartussaammat una. Taamaaliorneq innuttaasuni tuniluunnerup massakkut ingerlaarneranut akiuiniarnermut pakkersimaarinninnissamullu iliuusaavoq annertuutut taaneqarsinnaasoq. Aammalu massakkut apuunneqartut ilisimasalinninngaanniit nunarsuarmilu aamma uppernarsarneqartassaammata kapitissimasut taakkuusut tunillatsissinnaanerminnut annikinneraarakasimmik inissisimaffeqarlutik inissisimalersartut, kiisalu aamma tunillaaqqissinnaanerminnut killilimmik aamma inissisimasut akiuusserneqarsimanngitsunut sanilliullugu. Taamaammat ukua iliuuseriniarneqartut assigiinngitsut aamma malitsigisaanik massakkut oqaatigissavara piareersaasiortoqarmat akiuussutissamik kapitissimanermut uppernarsaammik peqartoqalernissaanut nunatsinni. Taannalu atorlugu nunani allani iliuuserineqartut aamma nunani assersuuffigisartakkatsinni taakkua aamma taakkununnga qanillattorsinnaasumik iliuuseqarsinnaanerput massakkut piareersarneqarmat. Ilaatigullu angallannermut massakkut alloriarfigalugu tigoreeratsigu. Ilaatigut naatsorsuutigineqarsinnaassaaq taanna aamma siammarneqarsinnaasoq inuit kateriffigisinnaasaannut eqqarsaatigalugu. Taakkualu massakkut piareersarneqarlutik inatsisigullu tunngavissaanik periarfissanik ujartuisoqarluni suliaqartoqarpoq. Taamaaliortoqarniarpoq, imaluunniit periarfissamik taamaattumik ujartuisoqarpoq. Inuussutissarsiortut, inuussutissarsiorsinnaanerminni periarfissaat atuutiinnaqqorusullugu eqquisarattami annertuumik matusinerit killilersuinerullu alloriarfigigaangatsigit. Kisiannili aamma innuttaasut, kapitereersimasut, akiuussutissamillu peqareersut, imminut inuiaqatigiinnilu paasisat massakkut aallaavigalugit tunillatsissinnaanermik illersuuteqarluareerlutillu tunillaasinnaanerminni killilerujorujussuarmik inissisimalersimasut aamma toqqissisimallutik aammalu assigiinngitsunik inuit kateriffigisinnaasaaniissinnaanissaat qulakkeerniarlugu. Ammariartuaarnitsinnut aamma taakkua sakkussat ilagimmassuk. Aamma ilanngullugu oqaatigissavarput massakkut piareersarneqarluni peqqinnissaqarfimmiit ingerlanneqarmat illoqarfinni tamani napparsimaveqarfiusuni akiuussutissanik nassiussuisoqassasoq taamaalillunilu innuttaasut kapitissimanngitsut kapitikkiartorsinnaanerannik neqeroorummik tunniussoqarsinnaanera tassuuna qulakkeerniarneqarluni. Taamaalilluni innuttaasut ullumikkuminngaanniit suli amerlanerusut arlaatigulluunniit patsiseqartumik kapitinnissaminnik akiuussutissamik suli pissarsisimanngitsut, taakkua kapitissinnaanissaat qulakkeerniarlugu. Oqaatigisariaqarporlu aamma inuit 18-ininngaanniit qummut ukiullit maanna tamavimmik nunatsinni akiuussutissamik kapitinnissaminnut neqeroorfigineqareernikuummata. Uanili arlaatigut patsiseqartumik akiuussutissamik kapitissimannginneq tunngaveqarsimassappat periarfissap imaluunniit kapitikkusulertoqarsimassappat periarfissap ammanissaa tassuuna qulakkeerniarneqarpoq. Aamma oqaatigineqareersutut angerlarsimaffiit tunngaviusumik inatsimmi innarlitsaaliugaallutik illersugaagaluartut sakkortuumik kaammattuutigivarput. Katerinnerit assigiinngitsut kaffillernerit assersuutigalugu taakkua pinnginnissaat massakkut kaammattuutigineqarmat sakkortuumik. Taannalu aamma assigalugu oqaatigerusuppara sapinngisaq tamaat atorlugu angalasaqattaarnerit sumiiffimmiit sumiiffimmut aasaanerani pingaartumik angallateqarluni nuannersumik atorneqartartut taakkua killilersimaarneqarnissaat aamma kaammattuutigerusupparput. Tuniluunneq arlaatigut annerusumik minnerusumilluunniit siammartoorsinnaanera tassuuna aamma pisortat angallassisutinik ingerlataata saniatigut ingerlasinnaanera eqqarsaatigalugu. Taamaammat inuiaqatigiinni akisussaaffimmik kivitseqatigiinnissarput taannaavoq kissaatigalugu qamanngavik apuuteqqikkusutarput. Taakkuummata inuttut ataasiakkaatut imminut qanillinaveersaarnitta saniatigut aamma eqitaarnaveersaarnerit aammalu arlaatigut nualluummik ersiuteqarlumik peqaraangatta inunnut akulerunnaveersaarnissatsinnik piumasaqaatit assigiinngitsut piusut immitsinnut illersornissatsinnut tunngavissat sakkussallu pitsaanerpaat ilagisaat. Taakkuupput siullertut aallarniutigalugit apuukkusutagut. Taava tusagassiortut massakkut aperisinnaaneranut ikaarsaassuugut, Jensina Aviaja Kassaalullu tulleriisapput. Sinissinnut. Apeqqutigerusuppara siullertut tassa massakkut paasinarsivoq kapitissimanngitsut kiffaanngissusaat annertoorujussuarmik killilersorneqartussanngortoq soorlu kommuni illoqarfimmiit illoqarfimmut angalasinnaanerat atorunnaassuup aqaguminngaanniit juuli 30-ata tungaannaani pigaluarpoq. Kisianni sooruna matusiinnanngitsusi tassami akiuussutissamik kapitittussat sinneruttut utaqqiisaa kapoorineq ingerlatillugu nunarput matugallaannarlugu pitsaanerussannginnami coronamik tuniluunneq pisaqattaartoq, puttuttaqattaartormut sanilliullugu. Apeqqutissara siulleq taannaavoq. Aap, qujanaq apeqqummut. Tassa siullertut nakorsaanerup itisilerluarumaarpaa, kisiannili ilisimaneqartut massakkut aallaavigalugit innersuussoqarnera uani tassannga tunngaveqarpoq. Tassalu innuttaasut nunarsuarmi kapitissimasut aamma nunatsinni takusinnaasut aallaavigalugit illersuummik ima annertutigisumik peqalersimasarnerat aallaavigalugu taakkua eqqornerlunneqannginnissaat uani anguniarneqarpoq aammalu tunillaasinnaanerat tunillatsissinnaanerallu annikitsuaraakasumik inissisimasutut peqqissutsit naliliinerit aallaavigalugu taamatut naliliisoqarmat. Taamaammat alloriarnerit ukua kikkunnut tamanut atuutinngikkaluarlugu kisiannili illersorneqarsinnaasumik taamatut apuunneqarput peqqissutsikkut naliliinertut uagutsinnut politikkikkut aalajangersaallutalu nalunaarummat uani atuutilersitsisussanut apuunneqartoq. Taannalu alloriarfiuvoq inuiaqatigiinni massakkut killiffigisatta aallaavigisaanik taamatut ingerlatsinissarput pitsaanerpaarpaatut innersuussutigineqarluni apuummat. Paasilluarsinnaavara ilaatigut sooq matusiinannginnermik apeqqut imaqarmat. Kisiannili tassa massakkut nunarsuaq tamakkerlugu ilisimaneqalersimasut akiuussutissamik kapitissimasut qanoq tunillaasinnaanerat tunillatsissinnaaneranullu tunngasunik aallaaveqarpoq. Aammalu nunatsinni kikkut qanoruna, coronamik massakkut tunillaasuunerata tunillatsissimaneranullu aallaavilimmik aamma naliliinerit imaqartut uagutsinnut taamatut inassuteqaatinngorlutik apuunneqarput. Taamaammat tassa tassannga aallaaveqarput nakorsaanerulli itisilerlualaassavai sooq kapitissimasut angalasinnaaginnarneranut innersuussutit taamatut imaqarnersut. Qujanaq. Ullumikkut pissutsit ukiup aappaat matuma siorna appaatequllugu matuma allaanerujussuuvoq taakku nappaanerpaasinnaasimasut taamanikkut massakkut akiuussutissamik kapineqarsimapput. Massakkut Naalakkersuisut siunnersuutinigisatsinni pingaartissimavarput soorunassaat. Aamma tamakkua peqqissutsikkut kinguneqarujussuartussaapput. Inuiaqatigiit mattunneqaraluarpata, mattussisoqaraluarpat, soorlu allarpassuit aamma ingerlalluarunnaassasut. Aamma annertoorujussuarnik inuillu peqqissusaannut. Tarnikkullu peqqissusaannut aamma sunniuteqarujussuarsinnaapput tamakkualu oqimaaqatigissarinitsinni. Ima siuarsimatigilersimavugut suliniutit tamakku. Innuttaasut peqqissusaat qulakkeersinnaavaat kingunerluuteqarpallaanngitsunik. Qujanaq. Qalaaminarpunga tassami ataqqinartorsuaq tikittussaammat taavalu soorunami persuarsiutaasarmat kunngikkormiulerituut taamaattarmata. Avataaninngaanniit nunatsinnut, nunatsinniillu avataanut angallanneq allannguuteqassanngitsutut paasivara. Kisianni ataqqinartorsuarmik tunngatillugu pilersaarutit taamaaginnassapput tassa sineriammi angalaassooq, pisortanit sulisut soorlu politiit allallu nakkutilliisussat, kapitissimanngikkuni akiuussutissamik taava ataqqinartorsuarmik ingiaqataasinnaanavianngillat. Tassami taanna apeqqutigilaarpara aamma. Tassa dronningi tikeraarnissaa qaammatip uuma naanerani nunatsinni pisussaavoq. Pilersaarutit massakkut suli nikisinneqanngillat, taamaattorli arlaatigut nikisiallanneqarsinnaanerat pissutsit massakkut aallaavigisaanik naatsorsuutigineqarsinnaassooq. Assersuutigalugu qaammatip naanissaata tungaanut inuit katerissinnaaneranut killiliineq 20-nut inissisimatinneqarallarpoq massakkut. Taannalu taakkualu aallaavigalugu iliuuserisassat tulliuttoq qanoq issinnaaneq tassa juulip naaffaarinnerani tikiutigaluni taava aggustip ingerlanerani nunatsinniitussaanera pisussaammat. Tassa nalunaarutit massakkut atuutilertussat tassa taakku naanerisakka kinguninngua aamma maaniitussaavoq. Taamaammat pilersaarutit nalilersoqqissaarneqartut massakkut ingerlanneqarput. Qanorlu ililluni pitsaanerpaamik tikeraartoqarsinnaaneranut apeqqut inissisimaffigineqarluni suliarineqarlunilu. Oqaatigereerikkatta aamma apeqquteqarnini Jensina, massakkut Danmarkimullu imaluunniit nunatta iluani angallannerit taakkua ammaannartussaapput, taamaattorli piumasaqaataalerluni kapitissimanissaq taanna minnerpaamik ataasiarluni imaluunniit akiuussutissamik kapitinnerup aallartisarnera aallartinneqareersimassasoq. Taamaammat tassani inissisimagallarpugut. Soorunami allatut nalilersuinerit inississagaluarpata, tikeraarnissaminullu tunngasunik kisitsissagaluarpat, taakkua aamma avammut immikkut nalunaarutigineqarumaarput. Kisiannili massakkumut tassa katerisinnaanermut killiliinerit taakkua kinarsuugutta kinannguuguttalu atuupput inuit amerlanerpaamik 20 katersuusinnaanerat nuna tamakkerlugu atuutinneqassammata. Aviaja. Apeqqut arlariilaarami siullermik, ukua 29 maannamut tunillatsissimasut sumiippat, taavalu aamma, qanoruna, maleruagassat nutaani atuutilertussani unioqqutitsisoqarpat, oqarassi, akiliisitsinermi kinguneqarsinnaasoq, qanoruna taanna annertutigisoq, soorlu takorlooruminarsalaarlugu. Taavalu ukua aamma aqussinnaanngitsumik ingammik Nuummi tuniluuttoqartoq paasinarsimmat. Taavalu aamma coronalerisut ilungersunartumiippalummata soorlu eqqarsarnarami, Jensine aamma apeqqutigikannerpaa ilaa soormi taava taamatut ingerlaannassuugut. Taakkuugallarlik. Apeqqutit marlussuit kikkut sumilu imaluunniit sumi tunillatsissimasut inissisimaneranut tunngasut taavalu sooq matussuseqannginnissaanut innersuussoqarsimaneranut tunngasut taakkua nakorsaanerup akissavai aatsaaginnaq ilaatigut Jensinermut nassuiaatigereerikani uteqqittussaasagaluarpai kisiannili sumi inissisimaneri aammalu sooq taamatut naliliisoqarlunilu innersuussoqarnersoq apuunneqassasoq nakorsaanermi taava apeqqutit pingajuat taanna uagutsinninngaanniit akineqarumaarpoq. Nakorsaaneq takanna. Qujanaq. Imaakkami Qaqortumi tunillatsissimasut tallimat Narsami pingasut. Taavalu maani Nuummi qulit Narsarsuarmilu aamma. Sisimiuni aamma Ilulissani. Oqaatigineqareersutut uagut siunnersuutigaarput. Imatut iluarsissagipput. Pissutsit imaalernikuupput. Nunatsinni maani coronamik tuniluuttoqartoq akuerisariaqarparput. Tassa isuma tassani, isuma tassaasimagaluarpoq nunarput tunillaassuuffiussanngitsoq kisianni taamaassinnaajunnaarpoq. Nuna ammassappat avammut. Taava tunillaassuunneq akornuersorsinnaasimassanngilarput avataani tuniluunneq pissutigalugu. Tassani allannguinissamut tunngatillugu suli ajoqutaasut covid-19 kingunerluutigisaat tamakku killeqarpagut. Pinngitsoorsinnaanngilarput. Aamma allanngortariaqarpugut. Piffissami ingerlanerani tassa nunami tuniluuttoqartussaasoq nalunngilarput. Qujanaq. Aap, nakorsaanermut qujanaq. Tassa apeqqutit pingajuat toqqaannaq kisitsisunngorlugu taanngikkaluarlugu. Massakkut malitassat assigiinngitsut aallaavigisaanik assersuutigalugu takusarparput ilaatigut katerissimaluunniit mattusimasussaanermi unioqqutitsinerit akiliisitaanernik kinguneqartarsimasut tassa taamatut assersuusassanik uani unioqqutitsinerit taamatut kinguneqartinneqarsinnaanerat eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Aammalu Kistap oqaatigereeraluaraa uppernarsaammik imatut misissueqqissaartoqanngikkaluarluni pasitsaasoqarpat misissuisoqarpat akiliisitsisoqarsinnaanera taanna piuvoq. Kisiannili aamma naatsorsuutigineqarsinnaasooq sukkut tamaat arlaatigut angalaniarnermi taakkua apeqqutigineqariasaartarnissaat taamaalilluni aamma piumasaqaatit taakkua ersarissumik malinneqarnissaannut tunngaveqartumik. Taamaammat kisitsisinngorlugu taanngikkaluarlugu malitassat massakkut assigiinngitsut unioqqutikkaanni kinguneqartitsisinnaaneranik akiliisinneqarnikkut piusut taakkua aallaavigalugit taakkununnga qanittumik iliuuseqartoqassasoq. Taava Kassaaluk. Saqqummiinissinni oqarpusi oqartussat coronapas pillugu aamma maanna suliaqartut. Taannamita qaqugu atulissava taavalu angalannerinnarmik atussava imaluunniit allatigut aamma atuuffeqassava? Tassa siullertut Qallunaat Nunaanni coronapassimik taagorneqartoq taanna marlussunnik aallaavilimmik atuuffeqarpoq ilaatigut. Tassalu misissortissimaguit akunnerit eqqaamanerlunngikkukkit 72 kingulliit tassanilu negativimik uppernarsaatissaqarlutit. Tassani coronapas atorsinnaasarpoq aamma neriniartarfinni assigiinngitsunilu. Misissueriaaserlu nunatsinni massakkut PCR-testimik atorneqartartoq, taanna atornagu antigen-testimik taaneqartartoq, tassani atorneqartarpoq sukkasuumik paasissutissat tassuuna tunngavilerneqarlutik inissinniarneqartarmata. Aappaattut aamma kapitissimanermut naammassilluni inissisimagaanni, akiuussutissaqalersimagaanni atuulluni. Taamaammat massakkut misissugarput tassaavoq taassuma atorsinnaalereernera nunatsinni periarfissaareersup, atuutissinnaanera nunatta iluani qanoq tamakkiisumik siammarsinnaanerlugu, tassa taanna massakkoqqissaaq qanoruna, nukinnik atuiffigineqassooq ulluni ukunani. Taamaalilluni nunatta iluani atuusinnaaneranut uppernarsaataasinnaalluni. Kisiannili taassuma saniatigut aamma soorunami inuit attaveqaatitigut assigiinngitsunik mobilinillu atuisarnermikkut aamma inissisimanerat assigiinngisitaartuuvoq. Taamaammat atortulersuutit taakkua kisiisa isumalluutiginngikkaluarlugit pappiaqqatigut uppernarsaataasinnaasunik aamma misissuinerit qanoq atuutilersinneqarsinnaanerat massakkut suliarineqaleruttorput. Taamaalilluni innuttaasut pitsaanerpaarpaamik kapitissimanerminik uppernarsaatissaqarnissaat qulakkeerniarlugu. Tassa taanna nukinnik atuiffigivarput. Taamaalillunilu aamma massakkut oqaatigereerikatsitut misissorneqarpoq aamma timmisartuussinerit aammalu pisortatigut angallassinerit iluisa saniatigut. Nunani avannarlerni assersuutigalugu Qallunaat Nunaanni neriniartarfinnut, sutorniartarfinnut allanullu inuit kateriffigisinnaasaannik iserniaraanni uppernarsaatit taassuma atoqqaartarnerat ittumik nunatsinni aaqqiisoqarsinnaanera inatsisitigut qanoq tunngavissaqartinneripput. Tassanilu periarfissaq taanna pigilersinnaagutsigu alloriarneq piffissami qaninnerusumi tigusinnaanngussavarput. Tassa taakkua ersarinnerusumik kingullerminngaanniit oqaatigisinnaavagut, tassunga ikaarsaariartuaarpugut kapitissimanermik uppernarsaateqarneq taannaasariaqarmat aamma inuiaqatigiinni katerissinnaanermut imminut illersoqatigiinnerup qaffasinnerpaaffiata illersuutissaat ilaat. Akiuussutissalersuinermik suliaqarneq maanna sakkortusarparsi neqerooqqillusilu, kisianni inuusuttut 16-inik 17-inik ukiullillu aamma akiuussutissalersorneqarnissaat pilersaarutigereerparsi, taakkumiitta qaqugu neqeroorfigineqassappat? Nakorsaaneq. Maani Nuummi 16 17-inik amerlanerpaaffiusut aallartissooq, sapaatip akunnera tulliani aallartissooq. Tamatuma kingorna pilersaarutigineqarpoq piaarnerpaamik nunap immikkoortuani illoqarfinni tallimani aallartinneqassasoq. Imaakkamiuna Moderna, akiuussutissanik Moderna 18-ilereersimasumik tamanut atorneqartoq. 16 17-inik ukiulinnut akuerineqarsimanngilaq atorneqarnissaa. Taamaattumik akiuussutissanik Pfizer atorneqassooq. Aamma ajunngilluinnarpoq taanna. Taamaattumik una aamma sumiiffinni tamanut ataatsikkut siammarsinnaanngilaq, pisariulaarami taanna. Nuumminngaanniit isumagineqartariaqarput Nuup avataaniippata maannakkullu. Sumiiffinni assigiinngitsunik ajukkani taanna aqunneqarsinnaavoq massakkut. Aap, Kista inassutissaqarpa aamma tassunga? Eqqaalaassavara peqqinnissaqarfimmi massakkut ulapputtut illoqarfinni tamani akiuussutissanik kapitinnissamut neqeroornissamut sapaatip akunnera una aallartissinnaanissaat. Taamaattumik nittartakkamik corona.nunat.gl-imi malinnaanissaq innersuussutigissavara. Aap, apeqquteqartussaq tullia tassa tikinnginnerani ilaatigut nakorsaanerup oqaatigivaa. Massakkut 16-inik 17-inik ukiullit taakkua akiuussutissamik kapitinnissaannut tunngasumik Pfizer atorlugu neqerooruteqartussaaneq massakkut ingerlanneqassooq. Taassumalu aamma qanoruna allat Akiuussutissap Modernap atornerusatut nunatsinni tassanngaanniit qanoruna, atornissaanut piumasaqaatit sakkortunerinerup imaluunniit atortulersuutit qeritinnissaannut minus 80 gradimiittussaaneranut aappaatalu Modernap minus 20 gradimiittussaaneranut atuinissanut assigiinngitsunut sinaakkusiunneqartut taakku aallaavigalugit neqeroorutigisinnaanerat tassaniikkallarpoq. Aammalu Kistap oqarneratut neqerooruteqarneq sineriammi tassalu napparsimaveqarfilinni assigiinngitsuni kapitissinnaanermi massakkut periarfissaq annertusarneqarniarluni ingerlanneqaleruttorpoq. Taamaalilluni innuttaasut amerlanerpaarpaat kapitissinnaanerat tassuuna qulakkeerinniffiginiarneqarmat. Aamma taassuma saniatigut oqaatigisariaqarparput massakkut kapitissimasut qiviaraanni 50 ataallugit ukiullit, pingaartumillu 30 ataallugit ukiullit, taakkuummata amerlanerpaarpaat suli kapitissimanngitsut, tassalu inuusuttut akornanni. Taakkualu kaammattorusunnartorujussuupput amerlanerpaat timersuutit kulturilerinermut, timersuutit ingerlanneqarnissaannut kulturilerinermut tunngasut nipilersortut assigisaasalu aammalu inuit katerittarfiini tusarnaartitsiffinni imaluunniit aamma inuit nuannisaqatigiittarfiini imerniartarfinni allanilu katerissinnaaneq taanna pitsaanerpaajussappat inuusuttut aamma taakkuninnga atuilluartarmata amerlanerpaat kapitinnissartik tunngavississinnaapassup taakkunani aamma ammaassinnaaneq annerusoq atuutilersinnaasoq uani ilaatigut oqariartuutigigatsigu. Tassami ilaatigut peqqissutsikkut illersorneqarsinnaasumik alloriarsinnaanerit tikikkiartorneqartillugit qasukkaanerit aamma sukkanerusumik ingerlanneqarsinnaassammata. Tailluarniarlugu una aqaguminngaanniit ataasiarluni imaluunniit marloriarluni akiuussutissaq kapitinissaq. Taamannilli kapitissimanerit kisianni arlaatigullu uppernarsaatissaqanngitsoq. Qanoq ilillugu tamanna ulakkeerneqarsinnaava? Aap, taanna ilumoorpoq. Kisiannili periarfissaq pigereerparput assersuutigalugu Qallunaat Nunaanni coronapassip atorneqarsinnaasup nunatsinninngaanneersoq aamma atorsinnaanerata aallaavigisaanik kapitissimanermut uppernarsaat tassuuna pigineqarsinnaalereermat. Taassuma saniatigut massakkut nunatsinni atorsinnaasatsinnik assersuutigalugu pappiaraannguamik uppernarsaataasinnaasumik peqalernissap qulakkeerneqarnissaa massakkut suliarineqaleruttormat piareersarneqarluni qanorlu pitsaanerpaamik siammarneqarsinnaanera aamma misissorneqarluni. Taassuma saniatigut tamaavitta akiuussutissamik siullermeerluta aappassaaniilluta kapitissimanitsinni pappiaraannguanik massakkut tunineqartarpugut. Taassuma uppernarsartarpaa kapitissimaneq. Tassa aallaavigiusinnaavoq taanna siullertut ulluni ukunanerpiarpiaq uppernarsaatissap aamma atuutilernissaata tungaanut. Malitseqartilluni apeqquteqarusuppoq, atit nalugakku. Apeqqut aamma alla maannakkut angallattoqartulerpoq taavalu nuna taava taanna aamma tikeraartorpassuullu. Nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni qanoq angalanissaat qulakkeerneqarsinnaava inniminneersimagaannilu taavalu kapitissimanani angalasoqarsinnaassanngila? Aap, tassa piumasaqaatit massakkut atuutinneqalersut tassaapput qaammatit uuma naanissaata tungaanut nunatsinnut, nunattalu iluani angalaniaraanni akiuussutissamik kapitissimanermi aallartissimanissaq piumasaqaataalermat. Tassa taanna atuutissooq kikkunnut tamanut nunatta iluani inuiaqatigiit, inuiaat kalaallit angallannerminiuppat imaluunniit nunatta avataaninngaanneersut nunatta iluani angalaniarneq. Tassa taanna piumasaqaataassooq. Kista oqarneratut nakkutilliisoqariaannaassasooq uppernarsaammik piumasaqarluni pinissamut. Taamaammat taamaattunik peqanngikkaanni taava nunatsinni angalasinnaanerup imaluunniit nunatta iluani angalasinnaanerup aamma killilimmik inissisimanera massakkut piumasaqaataalersuni ersersinneqarpoq. Taassuma saniatigut oqaatigisariaqartoq tassaavoq nunatta iluani angallanniaraanni imaluunniit nunatsinni takornariarniaraanni massakkut tikissinnaasut assigiinngitsut piumasaqaateqarfigereernikuuagut aamma. Tassalu nunatta avataaninngaanniit tikinniarnermi massakkuminngaanniit atuutilersumik, ullumimi atuutilersumik akunnerit 48 kingulliit misissortereersimasariaqarpoq uppernarsarlugulu coronamik tunillatsissimannginnissaq. Taavalu akiuussutissamik kapitissimanngikkaanni nunatsinni tikikkaanni ullut tallimassaanni aamma misissorteqqaarluni tuniluutumillu nualluunniit peqannginnermik uppernarsaamik peqaqqaarluni inuiaqatigiinni akulerussinnaaneq suli taakkua piumasaqaatit atuupput. Taakkuali kapitereersimasunut allatut piumasaqaateqarfiupput. Tassalu nunatsinni tikinniarunik akunneri 48 kingulliit uppernarsaamik peqartussaanerat taanna aamma piumasaqaataavoq suli. Kisianni nunatsinni tikikkunik inuiaqatigiinni akulerussinnaaneranut tunngasumik peqqissutsikkut naliliinerat aallaavigalugu innersuussutigineqarsimasut massakkut aallaavigalugit akulerussinnaanerat pivoq atuullunilu. Jensina. Aap, aatsaanngooq. Okay, qamikkakku. Nå, privatimi angalasut, tassa nammineerlutik angalasut umiatsiaminnik, pisortanut, tassami pisortanut sanilliullugu, pisortanut angalatitsiviit tamakkua pinngitsoorani kapitissimanermik takutitsisinnaasoqartariaqarpoq. Nammineerlunimi angallanneq taanna qanoq kaammattuiinnarsinnaavisi? Pisortat aqqutigalugit angallannertulli kapitissimanermik aamma uppernarsaasinnaasasut. Tassa sakkortuumik kaammattuutigivarput. Nammineerluni angalanerit taakkua killissaannik inissisimatinneqartariaqartut. Aamma pingaartumik arlaatigut ersiutinik peqaraanni angalannginnissaq. Taanna aamma piumasaqaataavoq soorlu aamma ersiutinik peqaraanni inuit akornanni akulerunaveersaarnissamik suliartunnginnissamillu aamma piumasaqaateqartoqarnerup assigisaanik. Paasitinneqarnikkut ilaatigut inatsisilerinermut aallaavigalugit soorlu oqarnitsitut sakkortuumik kaammattuutigiinnarsinnaavarput aamma angerlarsimaffinni kaffillernerit imaluunniit katerinnerit assigiinngitsut pinnginnissaat. Tassani angerlarsimaffiup inuullu pigisaata tunngaviusumik inatsimmi inuit pisinnaatitaaffimmikkut innarlitsaaliukkamik illersugaanerannik imaqarnera aallaavigalugu. Taannalu aamma atuuttoq nammineq pigisamik assersuutigalugu angallammut taanna ilaatigut assersuutigineqarsinnaasumik atuutinneqartoq aamma oqaatigineqarmat. Tassa inatsisilerinikkut inuillu pisinnaatitaaffigisaasa tunngaviusumik inatsisip aallaavigisaanik taakkua illersuutaapput. Taamaammat sakkortuumik kaammattuutigalugu angalaqattaannginnissaq taanna oqaatigivarput. Illersorneqarsinnaasumik sapinngisaq tamaat atorlugu angalanissap qulakkeernissaa suliarineqartariaqarpoq imaluunniit qulakkeerneqartariaqarpoq. Inuttut oqareernitsitut, inuttut ataasiakkaatut kivitseqataanerput akisussaaffimmiillu tigusinerput. Taannaavoq inoqatitta inuiaqatigiillu aamma akornanni tuniluunnerup killilerlugu pakkersimaarnissaanut sakkussatta pingaarnerpaat ilaat. Jensine naatsunnguamik ilassuk. Ja, tassa naatsorsuutigaara soorlu aalisartut aalisariariarlutik utertarnerat taanna pineqanngitsoq. Kisianni taava ilinniartut, tassami atuartut, soorlu efterskoleriartussat, 18-it ataallugit ukiullit, aallakaaliivipput, tassaasiit ilinniarfik ukiup nutaap aallartilerpoq, taava kapineqaratillu. Qanoq tassami, qanoq iliussappat, qanoq pilersaaruteqartoqarpa inuusuttuararpassuit nunarput qimallugu aallartussat eqqarsaatigalugit? Tassa oqaatigineqareersut nakorsaanerminngaanniit 16-init 17-init ukiullit Nuummi, Qaqortumi, Sisimiuni, Aasianni, Ilulissanilu kapitissinnaanerannut piffissami qanittumi neqerooruteqarnerit ingerlanneqarlutik aallartinneqassapput. Taakkunani inuusuttut 16-init 17-init ukiullit kapitissinnaanerit qulakkeerinniffiginiarneqarluni. Kisianni 18-ininngaanniit qummut ukiullit. Taakkua tamarmik massakkut neqeroorfigineqalereersimapput nunatsinni. Kisiannili innuttaasut suli arlallit amerlasuut kapitinnikuunngimmata massakkut neqeroorutip ingerlaannarnissaa ilaatigut qulakkeerniarneqarpoq. Taakkununngalu piumasaqarnerit taamatut qanoruna atuutilersinnaanerat ukua angalaniaraanni kapitereersimanermut uppernarsaateqarnissamut tunngasunut piumasaqaateqarnermik imaqartussaanerat taanna eqqaamasassaavoq. Taassuma saniatigut oqaatigisariaqartoq aamma tassaasorivara uani inuusuttuaqqat assersuutigalugu efterskoleriarnissamut oqaatiginnikkavit 15, 16, 17 ukioqarlutik inissimassappata imaluunniit ilinniariarlutik ilinniarnertuunngorniarfinni ingerlasussaappata. Ilaatigut taakkuummata kapitissinnaaneranni massakkut suli periarfissaqarlutik kapitissinnaanngitsut angalasinnaaneranni aamma immikkut periarfissiisoqarnera inissisimasoq. Taannalu maluginiagassaavoq assersuutigalugu aamma naartusunut, milutsitsisunut, imaluunniit arlaatigut nakorsap naliliinerata aallaavigisaanik akiuussissamik kapitinnginnissaanik innersuussisaqarfigineqarsimasunut aamma atuulluni. Tassa taakkua meeqqat inuusuttuaqqat kapitissinnaanngitsut, naartusut, milutsitsisut, aammalu taassuma saniatigut inuit arlaatigut nakorsap naliliinerata aallaavigisaanik kapitissinnaannginneranni inissisimaffiusut taakkua angalasinnaanerat killilersorneqarsinnaanngilaq, taakkua kapitissinnaanermut neqeroorfigineqarsinnaanngikkallarmata arlaatigut sunniuteqarsinnaammat taakkua inuunerannut. Sulilu nakorsaatit taakkua atorneqartut imaluunniit akiuussutissat atorneqartut nunatsinni maannakkut neqeroorutigisatta taakkununnga atorneqarnissaat innersuussutigineqanngimmat. Kassaaluk. Una nunatta iluani akiuussutissalerneqanngitsoq angalanissaannut killeqalersitsineq eqqaaneqareermat apeqqutigerusuppara inuit pisinnaatitaaffiinut tunngatillugu kiffaanngissuseqarnermullu killiliinerunngila. Taamatullu akiuussutissalersinneqarsimanngitsoq maanna angalasut angerlarsimaffimminnut uterniarunik ulluni tallimani aamma angerlarsimaqqaarlutik misissortitalissammata. Soormi taava eqqarsaatigineqarsimanngila akiuussutissalerneqanngitsoq angalasussanngortillutik negativ testimik peqartarnissaannut misissuisarnissaq? Tassa siullertut oqaatigereerikkattut inuit pisinnaatitaaffiinik imaluunniit kiffaanngissuseqarnerannut kalluaasunik iliuutinik ilaatigut uani allorialerpugut. Kisiannili piffissami kingullermi corona atuutilerneraninngaanniit inuit ulluinnarni atukkatsinnut kiffaanngissutsitsinnullu kalluaasunik arlalinnik iliuuseqartoqartariaqartarsimavoq. Tuniluunnerup pakkersimaarneqarnissaa aqunneqarsinnaanngivissortumillu inuiaqatigiinni siammannginnissaa illersorniarlugu. Taamaammat massakkut alloriarneq inatsisitigut tunngavissagut aallaavigalugu nalunaarut juulip 30-ata tungaanut atuusinnaasoq alloriarfigivarput. Tassuuna tuniluunnerup aqunneqarsinnaasumik inissisimalernissaata tunngavissinnissaa ilaatigut alloriarfiginiarlugu. Taassumalu saniatigut assersuutigalugu inuit katerittarfiini assigisaanilu taamatut piumasaqartoqarsinnaanerani inatsisitigut qanoq piumasaqaateqarsinnaanitsinnut tunngasumik misissuineq aallartinneqarpoq. Taamaalilluni inuit katerissinnaanermikkut tuniluusinnaanermut illersuutinik akiuussutissamik peqarnermikkut katerissinnaanerat aamma qulakkeersinnaarusullugu. Misissuisinnaanermut aammalu qanoq coronaqarnermik uppernarsaamik piniartarnermut assigisaanullu tunngasunik nakorsaanerup oqaatigilaassavaa ilaatigut unammilligassanik annertuunik nalaataqartaqattaarpugut. Taamaammat ilaatigut aamma taakkua massakkut piumasaqaatini mianersuunneqarmata atuutinnaveersaarnissaat. Tassalu assersuutigalugu kingullermik tusagassiortunik katersortitsigatta oqaatigivarput. Kujataani misissuinerit ulluni marlunnik kinguaattooqap ilaatigut atortut misissuissutigineqartut angummassinnaanerisa killilimmik inissisimanerata tunngavigisaanik. Taassumalu saniatigut Nuummut nassiussuisoqartariaqarluni misissuinerit taakkua naammatsillugit piumasaqaatit malillugit inissisimatinnissaannut qulakkeerinninniassagutta. Taamaammat takorlooruminartorujussuuvoq nunatsinni aamma isorartungaatsiartumi. Akunneri 48 kingulliit misissortissimanermik negativiusumik piumasaqaateqarfiussappata. Taava unammillernartorujussuaq aamma nalaatussaavarput. Massakkullu ulluni ukunanerpiaavik pisariaqartitaq pingaarnerpaaq aamma tassaavoq inuit amerlanerpaarpaat arlaatigut tunillatsissimasuni qaninnguugaqarsimasut imaluunniit ersiuteqartut taakkua misissortipallannissaat ilisimalernissaat tunillatsissimanersut, tunillatsissimappatalu sukkanerpaamik avatangiisaannik killiliinissaq tuniluunnerullu pakkersimaarnissaanut qulakkeerinninnissaat suliarinissaat. Tassa nukiit tassunga massakkoqqissaaq atorneqartariaqartut inissisimapput inuiaqatigiinni illersorneqarsinnaanerpaamik inissisimassagutta. Nakorsaanerup taakkua itisilaarlugu ilaatigut aamma oqaasertalilaassavai. Aap, soorunami matumani inuit ataasiakkaat tamarmik akisussaaffimmik tigusinissaat pineqarpoq, soorlu Napparsimasutut misigisaanik misissortissasut pissutsit piviusut tunngavilernerat misissuinissaq soorlu Danmarkimi. Soorlu sutorniartarfimmiarniaraanni. Taamaattoqarsinnaanngilaq maani nunatsinni. Killilerujussuarmik misissuisinnaavugut nunanut allanut aammalu piviusumik annertusarnissaanut periarfissaqanngilluinnarluta. Taava aporfiit annerpaat ilagaat assartuussinerit, angallannerit. Tassami sumiiffinni tamanna laboratoriaqartoqarsinnaanngilaq, taamatut atortumik assartorneqartussaagami. Taava piffissaq misissortinnermi angusat kigusinaaruttoraagamik naamik isumaaruttussaapput. Misissueriaaseq ammasissorujussuuvoq. Taamaattumik siunnersuutigiumassariaqarparput nunanut allanut allatut siunnersuisariaqaratta. Qujanaq. Nakorsaaneq qujanaq. Naatsunnguamik peqqissutsimik naalakkersuisoq ilassuteqartilaariarlugu taava Aviaja apeqquteqassooq. Qujanaq. Ersarissalaassavara, nunatta avataaniittut akiuussutissamik kapitinnissamut suli aallartissimanngitsut suli angerlarsinnaammata, tassa nunatsinni najugallit. Taakkua suli angerlarsinnaatitaapput. Aap, Aviaja. Akiuussutissamut tunngatillugu, unammilligassaqarmat aamma soorlu angunniarneri. Nunaqarfimmiut eqqarsaatigalugu oqaatigigassi soorlu peqqinnissaqarfimmik nassiussuiniarpusi. Nunaqarfimmiut qanoq iliussappat tassani? Nakorsaaneq. Siunnersuutigisimasagut, naalakkersuisuni siunnersuutigisimasut tassaapput piaarnerpaamik sapinngisamik amerlanerpaat akiuussutissamik kapineqarneq, taamaattumillu inoqarnerpaaffiit qitiusippagut, tassalu imaappoq akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorutit nassiussunneqassapput nunap immikkoortuani illoqarfinni. Aammali peqqissaaveqartuni. Maannakkorpiaq kapuiartorluni illoqarfinni tamani angalasarnerit uteqqinneqarsinnaanngillat. Aammaarluta sulisussarpassuarnik pisariaqartitsigami tamanna. Maannakkut suliassaq tassaavoq sapinngisamik amerlanerpaat akiuussutissamik kapitissasut. Taamaalilluta illoqarfinni aallartittut tuniluunnerit unitsinneqassapput niarneqarnissaq taavalu aamma nunaqarfinnut aamma angutinngitsinnissaat sulissutigineqarpoq. Taamaalillutami tuniluunnerujussuit pitsaaliorsinnaavagut. Qujanaq. Aap, nakorsaaneq qujanaq. Tassa taassuma tassunga ilassutigalugu aamma oqaatigisariaqartoq tassaavoq kisitsisinut massakkut takusinnaasatsinni akiuussutissamik kapitinnissamut ilaatigut, imaluunniit kapitissimasut amerlassusaat qiviaraanni innuttaasut ilaatigut illoqarfinni najugallit taakkuusinnaasartut appasinnerusumik kapitissimasartut. Sumiiffinni amerlasuuni ilaatigut nunaqarfinni innuttaasorparujorujussuup kapitissimasarnera takuneqarsinnaavoq. Quliugaangata ilaatigut arfineq-pingasut ilaannilu qulingiluatit kingajallugit kapitereersimasarput. Taamaammat nunaqarfinni najugaqartorparujorujussuit annertuumik neqeroorfigitinnerminni tigusilluarsimanera takuneqarsinnaavoq. Kisiannili aamma illoqarfeqarpoq. Assersuutigalugu Ittoqqortoormiuni innuttaasut 87 procentii tikillugu tassa akiuussutissamik kapitinnissamut aallartereersimanerminni ilaatigut alloriarnikuupput. Massakkullu kisitsisit nutarteqqinneranni suli aamma qaffasinnerusinnaanerat ilimanarsinnaalluni aapassaaneerinnereernerit kingunerisaanik. Taamaammat sineriammi sumiiffinni assigiinngitsorparujussuarni, inoqarfinni minnerusuni annerusuniluunniit tamani ilaatigut qanoruna akiuussutissamik neqeroortoqarneranut tigusilluartoqarsimanera takuneqarsinnaavoq. unammilligassaqarfeqarpugulli illoqarfinni pingaartumik arlariinni ilaatigut suli killilimmik kapitissimasut inissisimammata. Tassanilu assersuutitut ilaatigut taaneqarsinnaavoq illoqarfik Qaqortoq. Tassani suli innuttaasut amerlanerujussuit kapitinnissaannut kissaateqartussaanerput massakkut aamma apuuteqqissavarput. Akiuussutissamik kapitissinnaanermut neqeroorutit suli ingerlateqqinneqarlutik sapaatip akunnermi uani tulliuttumi ingerlanneqalernissaat aallartisarniarneqarmat. Jensine ilasut apeqquteqarteriarlugu allanik apeqqutissaqartoqanngippat tassunga killissuuvoq Jensine apererinerata kingorna. Qujanaq. Tassa taakkua suli 10.000-it kapineqanngitsut neqeroorfigitereeraluarlutik. Allatut attaviginiarneqassanerlutik oqaannarani, nalunaaqutaq taamaalippat ikani kapitittoqarsinnaavoq imaluunniit tassami paasisitsiniaaneq allaanerusoq pisariaqalersimannginnerluni pinasuartumik aaqqinneqarnissaa siulliuvoq taanna. Taava aappaa nakorsaanermut apeqqutigerusutara kapitissinnaanngitsut astmartut imaluunniit arlaannik pissuteqarlutik kapitissinnaanngitsut illersorneqarnissaat qanoq pilersaaruteqarfigineqarpa? Aap, apeqqutit siullertaa taanna akissavara nakorsaanermoortoq akineqartinnagu. Tassa massakkut akiuussutissamik kapitinnissamut takusinnaasagut aallaavigalugu pingaartumik 30 ataallugu ukiullit amerlanerpaarpaat kapitissimannginnerat takuneqarsinnaareerpoq. Taamaammallu taakkununnga angunniarneq, taakkualu anguniarneri annertunerusumik iliuuseqarnissamut massakkut pisussaaffiliisut takusinnaavarput. Taamaammat Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmi taakkua attaviginiarneqarnissaannut imaluunniit taakkua qanoq ililluni anguneqarnissaannut tunngasunik pilersaarusiornerit ingerlanneqarput. Inuusuttunut tulluarnerusumik taakkualu immaqa attaveqatigiiffinnik atornerusaanik. Assersuutigalugu maani massakkut tusagassiortunik immaqa katersortitsinitsinni malinnaanatik allatigut attaveqaatitigut angunissaannik suliaqartariaqarnerput ilaatigut aamma nassuerutigisariaqaratsigu. Taamaammat taakku suliarineqarput. Taavalu Nuummi aamma massakkut juulip ingerlanerani sisamanngornikkut akiuussutissamik kapuinermut massakkut misileqarneqartoq tassaavoq innuttaasut akornanni, qanoruna, piumassutsiminnik suliaqartut kivitseqataangaatsiarput massakkut illoqarfimmi angalaarlutik, ilaatigut aamma timersoqatigiiffiit ilai ataasiakkaat angalaaqataallutik kivitseqataapput inuusuttunik timersortartunik ilalersorlutik, taamaalilluni inuusuttut amerlanerpaarpaat illoqarfimmi aqqusinermut naapillugit kapitikkiartornissaanut kaammattorlugit, sumullu kapitikkiartornissaanut aamma ilitsersuullugu iliorlutik pimmata. Tassa alloriarfissagut amerlanerpaarpaanut inuusunnerusunullu alloriassagut tassaniippoq massakkut nukiit atortariaqakkagut. Taakkua amerlanerpaat kapitippata aamma suli inuiaqatigiinni nualluumik akiuussinnaanerput qaffasinnerusumik inissisimalertussaammat. Inuusuttorpassuullu aamma nunatsinniimmata taanna aamma takusariaqarparput taakkualu amerlanerpaat angussagutsigit iliuusissagut assigiinngitsut kivittariaqarpagut. Kisiannili aamma oqaatigeqqissavara. 18-iniit qummut ukiullit tamarluinnaqqeqqissaamik neqeroorfigineqareernikuupput massakkut akiuussutissamik kapitissinnaanissaanut periarfissamik tunineqarlutik. Ilaatigullu aamma sumiiffiit ilai sineriammi marloriarlutik tikinneqaannaratik pingasoriaq tikinneqarlutik inissisimallutik. Neqeroortoqarnikuullunilu aamma taakkunani. Taamaammat suliassaqarpugut, pisortat uagut kivitassaqarpugut annertuumik, kisiannili aamma innuttaasutut ataasiakkaarluta akisussaaffimmik kiffaanngissusitta attatiinnarnissaanut anneruleqqinnissaanullu iliuuseqassagutta. Sungiusimasagullu assigiinngitsut nuannarisagut timersornerit assigiinngitsullu katerinnermik inuiaqatigiit ataatsimoorfigisartakkatta ingerlanneqarnissaanut qulakkeerinnissagutta taakku alloriarfigisariaqarpagut massakkut. Taanna nakorsaanerup apeqqutip aappaanut tunngasut taakkua tikissavai. Aap. Ilassutigalugu oqaatigilaarsinnaavara kapitikkumasut tamarmik kapuiffiusunut takkukkunik tamakkerneqarsinnaanngillat. Nuummi sisamanngorpat kapuisoqilerpat takkuttoqarsinnaavoq. Immikkut ittunik ataatsimoortunik kapuinerit nunatut tunngatillugu. Kikkulluunniit arlaannik nappaatillit kapineqarsinnaapput akiuussutissamik. Assersuutigalugu imaassaaq Soorlu astmaqartut assigisaannut. Tamakkua akiuussutissamik kapineqassapput taakkumi immikkut ittumik tunillanneqaannariaagamik. Akiuussutissat tamakku inunnut tamakkuluunniit nappaatilinnut akuerineqarnikuunngillat. Tassani nakorsamit aalajangiisoqartussaavoq immikkut ittumik. Inuillu ilaallu atorneqarsinnaanngillat akiuussutissat akuerineqarsimanngitsut. Imaakkut makkua qitiusuttorujussuuagut. Nunarsuaq tamakku oqartussaasut assigiinngitsut. Minutsitsisut akiuussutissamik kapinissaat ajoqutaasorinngilaat. Maanili tamanna nalilersoqqinneqarpoq. Taamaalilluni minutsitsisut kapineqarnissamik neqeroorfigineqarsinnaaniassammat. Taavalu kisiannili isumatillugu tamakkununnga inunnut akiuussutissat akuerinikuunngisaannartut tamakku. Taava naartusunut tunngatillugu tunuarsimaartorujussuusarput nakorsat. Nalugallarparput qaqugu taanna akuersissutigineqarumaarnersoq naartusunut akiuussutissaq. Qujanaq. Aap, taakkuupput Naalakkersuisuniit nakorsaaneqarfimminngaanniillu apuukkusutagut aammalu itisiliinissamut qujanartumik periarfissiigassi tusagassiortut maani innuttaasut sinnerlugit qujanaq apeqqutigisassinnut. Neriuppugut innuttaasunut amerlanerpaanut massakkut alloriarfiusut aammalu iliuuserineqarnialersut kiisalu suut mianersuutariaqarneranut inissimanerput pitsaasumik apuulluarneqarsimassasoq. Aammalu pisariaqartitsisoqarpat maani aallakaatitsinerup ingerlanerani ilaatigut normut nuisaqattaarput sianerfigineqarsinnaasut itisiliilluni paasisaqarnissamut imaluunniit attavigineqarsinnaasunik assigiinngitsunik nuisoqartarluni. Taakkua atorluakutsoorusigit naak ulappunut annertuumik ingerlagaluartoq tassuuna akissutissat nalornisoornermi pissarsiarineqarsinnaaneri piummata. Aamma oqaatigissavara massakkut iliuuserineqarniartut oqareernitsituut annertuutut taaneqartariaqarput, kisiannili inuiaqatigiinni tuniluunnerup pakkersimaarnissaanut alloriarnerupput pitsaanerpaarpaamik kiffaanngissusermillu annerpaarpaamik inuiaqatigiinni peqarluta piffissami qaninnermi aasap naajartuaarsinnaanerani alloriartoqaqqissinnaanerani ilaatigut qulakkeerinninnissarput tassuuna aqqutissiuukkusukkatsigu. Massakkoqqissaaq aqunneqarsinnaanngitsumik tuniluunnerup inissikkaluttuarnerata aqunneqarsinnaasunngornissaanut alloriarnerummata ukua. Taamaalilluni inuiaqatigiinni amerlanerpaat kalluarnerlunneqannginnissaat ugguuna qulakkeerniarsarivarput. Naak alloriarnerit ilaatigut inuussutissarsiortunut inuit ataasiakkaat aamma kiffaanngissuseqarnerannut kalluaasinnaagaluartut. Taakkualu kisianni piffissami kingullermi annertuumik coronap atuunerani ukiumi qaangiuttuni, imaluunniit ukiumi qaangiuttumi nalaasimavagut. Aamma naggasiininni ilaatigut apuutissavara pingasunngorpat ataatinut tusagassiortunut katersortitseqqikkumaarpugut killiffik qanoq innersoq ilisimatitsissutigalugu. Massakkut iliuuseriniakkagut taakkuugallarput allamik annertunerujussuarmik nutaamik innersuussoqarluni pisariaqartitsisoqalissanngippat taakkuupput aallaavigalugit innersuunniakkagut imaluunniit atuutilersinniakkagut nalunaarutit aqqutigalugit qaammatip naanissaata tungaanut. Tassa pingasunngorpat ataatinut naatsorsuutigissavarsi tusagassiortunik coronap massakkut tuniluunnerani killiffimmik ilisimatitseqqikkumaartugut. Tassanngaanniillu taassumalu tungaanut inuiaqatigiinni assigiinngitsutigut tusagassiorfitsigut nakorsaaneqarfimmiit coronamillu suliaqartortatsinninngaanniit nutaanik tunillatsittoqarsimanera imaluunniit killiffik qanoq inissimanersoq aallaavigalugu nalunaartoqartarnera ingerlanneqarumaarpoq. Aamma oqaatigeqqissavara massakkoqqissaaq annertuumik ulapinneq ingerlanneqarpoq tuniluunnerup pakkersimaarnissaa aammalu aqunneqarsinnaalernissaa qulakkeerinniffiginiarlugu. Tusaasinnaasatsitullu aamma nakorsaanerup aallarniinermini Sisimiuni aammalu Qaqortumi pissutsit ilorraap tungaanut aallariartortutut oqaatigivai. Massakkut paasineqartartut tunillatsissimasut tassaammata ilisimaneqareersut. Taamaammat sumiiffinni taakkunani ilorraap tungaanut aallarnerput aamma Nuummi atuutilersissallugu massakkut pisortat sapinngisartik tamaat kivitsillutik sulillutik ingerlatsipput. Taamaammat qujaffigerusuppakka innuttaasut aammalu pisortat iluanni kivitseqataasut annertoorujussuarmik massakkut. akisussaaqataanermik inuiaqatigiinnilu tuniluunnerup massakkut ingerlasup sunniuteqarnerlunnginnissaata pakkersimaarnissaanut suleqataammata. Naggataatigut oqaatigeqqissavara aammalu naammattumik ersarissarsinnaajunnaanngitsutut misigisimasartagara tassaammat inuiaqatigiinni ataatsimoorussusinerput, taannaammat akiuunerput ataatsimoorussusilluta kivitseqatigiinnerput, taannaasussaammat akiuussutissamik kapitinnerup saniatigut inuiaqatigiinni nualluusuup uumap akiorneranut tunngaviussaq pingaarnerpaaq. Alloriarfigut tassa taakkuupput aammalu piffissami qaninnermi qaammatit naannissaata tungaanut immitsinnut paarinissarput, immitsinnut qanillinersarnissarput, arlaatigullu ersiuteqartumik inissisimasumik nualluumut peqartutut misigisimagutta angerlarsimaannarnissarput, suliartorata inuillu akornannukeqattaannginnissarput, qanoq malinneqarili, massakkut malinneqarluartoq nalunngilarput, kivitseqatigiippugut, taannalu attatsigu akiuussinnaanerput nualluusuarmut tassuuna nukimmik pilersitsivigalugu. Tamassi ulloq atorluarisiuk sapaatip akunneralu aggersoq aamma tamassi qanortoq pitsaasumik angusaqarfigilluarlugulu aamma sulinngiffeqartut sulinngiffeqarnerminni ilaquttatik avatangiisertillu peqatigalugit qanortoq ullut atorluarilissuk. Qujanaq.